Kolleegid, Euroopa Parlamendi esindajad, Copa Coceca ja Euroopa noortalunike katusorganisatsioonide esindajad. Oleme jõudnud
oma programmi oleme jõudnud oma programmi viimasesse päeva. Tänase kohtumise töörisiim on traditsiooniline. 23-6. See tähendab, et sõna saab võtta kõigis ametlikes keeltes, välja arvatud iirikeeles. Ning sõnavõtt tõlgitakse inglise, prantsuse, saksa, itaalia, hispaania ja eesti keelde. Alustuseks sooviksin tervitada...